noticia! Mañana a las 5 a.m. se abre la temporada de la Casa de la Codorniz. Muy temprano. Vaya, será mejor que vaya a acostarme. ¡Hey! ¿Qué luz es esa? Así se acaba. ¡Cucú, lo serás tú, Bastita! Por culpa de ese cucú rompí mi cama. Necesito buscar otro lugar donde dormir. ¿Por qué me pasan estas cosas cuando quiero dormir temprano? Mesa automática. ¡Vaya! ¿Qué les parece? Guillotina a la Luis XV. ¡Vamos, vamos! ¡Ay! Ahora verás quién soy yo, mesa.
dormir un poco. ¡Déjame la garganta! ¡Me estás ahogando! ¡Vamos, vamos, ábrete! ¿A quién tratas de engañar? ¡Vamos, ábrete! ¡Vamos!